Udan boot ne'ebé akontese iha loron kuarta ne'e rezulta Mota Beluli lori membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Primeiru Sarjentu Joanico de Araújo iha munisípiu Ainaro. Ba akontesimentu ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Tenente Jenerál Falur Rate Laek informa, komandu simu ona informasaun katak membru F-FDTL ida mota lori to'o lakon vida, maibé seidauk hatene loloos kauza husi akontesimentu ne'e. Dala ida mak ha'u simu karik informasaun aat ne'e, Sarjentu Joanico maka saida nia ema 01 nian, kleur ona, hamutuk ho ema kala bá ne'ebá, seidauk hatene, mas nia mota mak lori kala be. Nia hanesan be moras uitoan, hanoin ladún di'ak, nia hanesan ha'u seidauk hatene loos nia kauza, mas nia mota mak lori. Nia ativu hela, sei ativu hela, nia ativu, nia sei ativu hela, seidauk reforma. Tenente Jenerál ne'e mós triste, tanba lakon membru di'ak ida ne'ebé durante ne'e iha espíritu no dezempeñu di'ak iha instituisaun defeza. Tristeza ne'e forsa lakon ida, porque nia ema uluk, nia uluk ema rezisténsia ninian, parese ne'e sobrevivente be masakre be boot ida uluk Indonézia halo iha Atulia ida ka Ermera ida ne'ebá. Entaun nia sobrevivente be nia trauma hela buat ne'e. Nia empeñadu de demonstra nia espíritu be dezempeñu be ne'e ne'e. Avaliasaun dezempeñu nia di'ak, nia servisu, nia determinadu, nia leál maka instituisaun, mezmu iha krize, iha ne'ebé de'it, nia mantein nia pozisaun hanesan be sidadaun ne'ebé di'ak ida. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa katak, Matebian inklina an iha instituisaun F-FDTL hahú husi tinan 2001, no durante ne'e hala'o knaar iha Forsa Apoiu Jerál Metinaro, liuliu iha Unidade Apoiu Servisu. Matebian husi munisípiu Ainaro, postu administrativu Hatubuiliku, suku Nunumoge. Juliana Maria, GMN.